بسم الله الرحمن الرحيم. Уггар хьалха сайга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шен кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву. Дала царах дойла вай. Къамелах гӀоринарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, Дела цхьаъ веш болчу болу нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу АллахӀ Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила луш не. Ай Дала бохург деш, Цуьнан муьтӀахь а долуш, Цо ма де бохург Ӏаддуьтуш, Цуьнан муьтӀахь а долуш, Делах кхоьруш хила луш не боху. «وقولوا قولا سديدا». Дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила луш не. Шу нагахь санна иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». АллахӀ Дала дика йолчу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамалш тойийр ю шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», АллахӀ Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша вар Ӏалашо юьйцуш: «إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق أو مكارم الأخلاق», аьлла кхечу риваятехь. Ша сийлахь долуш долу, хаза долуш долу гӀиллакхаш кхочушдеш веана ву ша боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ Дала пайхамаре: «إنك لعلى خلق عظيم», аьлла, пайхамар сифаташ дуьйцуш иза Къуръан тӀехь, баккъала доккха гӀиллакхехь ву-кх хьо аьлла. Цигахь хулукъ аьлла дош далийна лууш дерг дин далахь, ай дукха болу муфассирунаш «إنك على دين عظيم» аьлла ду цигахь лууш дерг. Нийса долу, доккха долуш долу, бакъ долуш долу дин тӀехь ву-кх хьо аьлла. Далахь хулукъ аьлла, и дин ша дерриге гӀиллакх долу дела. Ша дерриге хӀара дин гӀиллакх долу дела. Цундела Ӏайшас Ӏурва бин Зубайр, пайхамар хӀусамненан Ӏайшин йишин кӀант ву иза, хаьттинчу хенахь пайхамаран гӀиллакх хӀун дара аьлча, «ألست تقرأ القرآن؟» аьлла-кх цо, Къуръан ца доьшу ахь аьлла. Доьшу ша бу. «كان خلقه القرآن», аьлла цо тӀаккха. Цуьнан гӀиллакх Къуръан дара-кх хьуна аьлла. Ай, бусулба стегегахь хила дезаш долу гӀиллакх, иза Къуръано бохург ду-кх вайга. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагайтина долу суннат ду, хӀунда аьлча пайхамарегахь санна хаза гӀиллакх долуш цкъа а цхьа а хилла а вац. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». АллахӀ Делан Элчанегахь хаза масал дара шуна боху, Деле а везаш, эхарт дезаш волчунна. Цундела даимана пайхамарегара масал хьаэца гӀерташ, пайхамарегара гӀиллакх Ӏамо гӀерташ вай нагахь санна лелаш далахь, вай хаза гӀиллакхехь ду. Дала боху Къуръан деш, Къуръан тӀехь ду, боху дерг кхочушдан гӀерташ вай лелаш далахь, вай хаза гӀиллакхехь ду. ХӀунда аьлча Къуръано вайн диканиг бен хьех доцу дела. Хьуснул хулукъ, хаза гӀиллакх, цуьнан дозалла хӀун ду теша? Хаза гӀиллакх хӀун ду дийцале, цуьнан дозалла хӀун ду те? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا», баха. Уггар хьалха цуьнан долуш долу сийлалла, цуьнан дозалла пайхамарна уллехь къематдийнахь вай хилар ду-кх. Шена шух дукха безаш берш, боху Делан Элчано, шена кханалерчу къематдийнахь уллехь хир берш хаза гӀиллакх дерш бу шуна, аьлла цо. Доккха хӀума ду иза, пайхамарна уллехь кханалерчу къематдийнахь вай хилар. Маца хуьлуш ду вай, нагахь санна хаза гӀиллакх вай долуш далахь? Ай, Дала бохург деш, пайхамарна тӀаьхьа а доьлуш. Кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يبلغ درجة الصائم والقائم بحسن خلقه, боху цо. المؤمن, муъмин стаг, даимана марханаш кхобуш, даимана дӀахӀоьттина ламазаш деш волчун дарже кхочур ву иза, хьаьнца кхочуш ву иза? Шен хаза гӀиллакхца. Мел дуккха хан еза марханаш кхаба, къахьега а деза вай, хала йовхо ла а еза вай, хьагалла а деза вай. Иштта даимана дӀахӀоьттина Далла Ӏибадат дан хан еза, къахьега деза вай. Ицца дарже кхочур ду вай, хьаьнца? Хаза гӀиллакх вай хиларца. Кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنا زعيم», боху цо, «ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه». Ша кафил ву, боху цо, ша чӀагӀо ма йо, ша хуьлуьйтур ма ду цуьнан, боху, ялсаманин уггар лакхара меттехь цӀа хуьлуьйтур ду цуьнан, хьанна хуьлуьйтуш ду иза? ГӀиллакх хаза долчун, аьлла цо. Ай, и гӀиллакх, хаза гӀиллакх бохуш долу и дош, и вай цкъа дицдан дезаш дош дац иза. Даимана вайца хилийта дезаш дош ду вай иза. Кхин цхьа хӀума ца хилча, и кхачам бара вайна Делан Элчано ялсаманин уггар лакхахь цӀа хуьлуьйтур ду бохуш хилча. Хьанна? Хаза гӀиллакх долчун. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен сийлахь долу Къуръан чохь иза бусалба стегегахь хила дезаш долу гӀиллакх дуьйцуш, цхьа чулацам болуш цхьа аят аьлла. Бусалба стегегахь хила дезаш долу гӀиллакх-м Къуръан дуьззина ду. Делахь цхьана аятехь чулоцу цо уьш. ХӀун аят ду иза аьлча, АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». ХӀокху аято вай АллахӀ Делаца долуш долу гӀиллакхий, адамашца долу гӀиллакхий ша дерриге чулоцуш аят ду хӀара. «خذ العفو», Ӏафва вай юкъахь хила дезаш долу хьал ду иза. Ӏафв боху къинтӀера валар ду, гечдар ду. АллахӀ Дала «فاعف» аьлла Ӏад ца Ӏийна хӀокхахь, «خذ العفو» аьлла цо. «خذ» бохуш дерг фиӀл амр ду, амар ду-кх АллахӀ Делера. И цо хӀун гойту вайна, иза аято, и амар дар? «خذ العفو» аларо хӀун гойту вайна? Вай хӀораммо и гечдеш долу, къинтӀера волуш долу гӀиллакх вай дегӀа тӀехь марздан дезаш хилар гойту. Муьлхха адам дера хир ду, цкъа маца, цкъа, шозза, кхузза къинтӀера дала там бу иза. Юха гуттар оьгӀазло чӀагӀ а яьлла, къинтӀера ца волуш, геч ца деш, дӀахӀотта а тарло иза. Делахь иза аятехь бохург хӀун ду? Цкъа волуш къинтӀера, цкъа ца волуш ма хила, даиманна хьайн дегӀаца хилийталахьане боху цо, и къинтӀера валаррий, гечдаррий. ГӀовше хила дезаш долу хьал ду иза. И масал хьан гайтина? Пайхамар гайтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарна мел дукха зе дина эцу мушрик наха. Шена дукха езаш йолу шахьарера ара а ваьккхина, лаьллина лелийна цара иза. Юха толам а баьккхина, бусалба нах Мадинатера Макка чу баьхкинчу хенахь толам а бохьуш, и бусалба дин даржа а дина, дуккха нах бусалба дине а баьхкина, уьш чу баьхкинчу хенахь, ша чу веанчу хенахь, цо хӀун боху цаьрга? Шена хӀинццалц зе дина болу, ша хьийзина волчу нахе боху цо: «ماذا تظنون أني فاعل بكم؟» Ша шух хӀун дийр ду аьлла хета шуна аьлла. Вукхара цуьнгара дикане сатуьйсуш, «أخ كريم» аьлла, хьо тхан лераме ваша ву аьлла. «اذهبوا وأنتم الطلقاء». ДӀагӀо шу, шу маьрша ду шуна, шегара цхьа а зе хир дац шуна, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан гайтина гӀиллакх ду иза. Цу кеппара Абу Бакар гайтина иза. Шен йоӀ Ӏайша, пайхамар хӀусамнана ю иза. Иза пайхамар сий тӀе а кхевдина уьш, хӀокху Абу Бакаран сий тӀе а кхевдина уьш, иза Ӏайшин сий тӀе а кхевдина уьш, доцург цуьнан кхолла а кхоьллина. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен сийлахь долу Къуръан чохь и бехке яцар билгал а даьккхина, цӀанйина иза, хӀетте а тахана цхьаболу нах ши ийцаш, цуьнан и цӀе кхуллуш бу. Дала дуьнен чуьра дӀабахарш. Делахь Абу Бакар, и цӀе яьржинчарна юкъахь хилла МистахӀ бохуш, Абу Бакаре гергара а волуш, Абу Бакар сагӀа луш хилла волу стаг. Делахь цуьнгара и хӀума даьллачул тӀаьхьа Абу Бакарс чӀагӀо йина, ша хӀинцачул тӀаьхьа кхин цкъа сагӀа лур дац цунна аьлла. АллахӀ Дала Абу Бакаре бехк боккхуш: «فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم», боху. Гечде, къинтӀера а довла, шуна шайна АллахӀ Дала гечдан ца лаьа аьлла. Абу Бакарс: «بلى», аьлла-кх, дера лаьа шена гечдан аьлла. Цул тӀаьхьа дуй биъна цо, цӀеллиг вара цӀа цунна ала, сагӀа лучуьра соцур ма вац ша аьлла. И Абу Бакарс гайтина вайна хаза масал. Иштта массо а пайхамар асхьабаш гайтина вайна иза. خذ العفو وأمر بالعرف. Цо дуккха хӀума чу лоцу вайна. Ал-Ӏурф вай нахана юкъахь лелаш долу хӀума ду иза. Ӏадат хуьлийла иза, нахана юкъахь марзделла лелаш долу хӀума ду иза. Делахь маъруф бохуш дош долу маьӀна долу цунах. Маъруф хӀун ду? Массо а хӀума дика ду-кх. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «كنتم خير أمة أخرجت للناس», умматах уггар гӀоле уммат ду шу, «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», диканиг де олуш, вониг ма де олуш аьлла. И диканиг де аларрий, вониг ма де аларрий, бусулба стеган гӀиллакх ду иза. «وأعرض عن الجاهلين». Хийла вай диканиг де олучу хенахь, вониг ма де олучу хенахь, вай нахаца йолу жоьӀа меттигехь, хийла цхьа сонта стаг тӀекхача там бу вайна, вай цхьа дагах чекхдолуш хӀума ала тарло цо. Вай агӀо цхьа гӀо гӀиллакх шегара хьагайта тарло цо, цуьнгара и гӀонаг даьллера аьлла, цо хьоьга цхьа гӀо аьллера аьлла, и санна ма хилале боху хьоьга АллахӀ Дала, и санна хилале дӀа ма хӀотта боху. Цуьнан къинтӀера а валий, гечдай, цуьнан диканиг дуьхьал ала боху. Бусулба стеган гӀиллакх ду иза. Кхечу а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху, тӀе а баьхкина, пайхамаре хаьттинчу хенахь, бирр бохург хӀун ду, исм бохург хӀун ду, алахь шега аьлла, сахьаби тӀевеана цуьнан. Бирра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бирр ал-хьуснул хулукъ боху. Бирр бохург хьуснул хулукъ, хаза гӀиллакх ду хьуна аьлла. Делахь бирр чулацам болуш дош ду иза. Массо а дика чулоцуш дош ду-кх иза. Цундела АллахӀ Делан Элчано ал-бирру хьуснул хулукъ аьлла. Хаза гӀиллакх ду хьуна иза аьлла. Хаза гӀиллакх массо а дика хӀума вайгара долуш дерг. Хаза гӀиллакх ду. АллахӀ Делан хьокъехь долуш долу, нехан хьокъехь долуш долу. Нехан хьокъехь долуш дерг, хьайна нахера хьан хьокъехь луург хӀун ду хьуна, иза а нахана лаа деза хьуна. Хаза гӀиллакх ду иза. Цундела АллахӀ Делан Элчано: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه», боху. Цхьаллигора цхьамма шу ийман кхочуш диллина ма дац, шена дезарг шен вешина деззалц. Иштта хила дезаш ду вай, вовше. «والإثم», аьлла цу хьадисехь кхидӀа, исм хӀун ду? Къа ду иза. Дела реза воцуш долу хӀума ду, вон гӀиллакх ду иза. «ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس». Нахана ган ца лууш долу, хьайна дагахь хьайна, хьо реза воцуш долу хӀума ду иза, нахана ган ца лаьа хьуна иза. Вон гӀиллакх ду иза. И хила дезаш дац вайгахь. Вай мел деш долу хӀума, вай мел олуш долу хӀума, вай нийса деш ду-кх аьлла, дог теш долуш дан дезаш ду вай, вайна хууш дацахь, хуучаьрга хатта а хаьттина дан дезаш ду вай иза. ХӀинца вай баккхий нах бу, вай кегий нах бу. Баккхий нах ца хилча йиш яц вай, и кегий нах ца хилча йиш яц вай. Цхьаболу кегийчу нахана моьтту, и хаза гӀиллакх аьлча, и цхьа агӀо бен хьа ца лоцу цара. Цхьа агӀо хӀун ю? Иза Дала бохург дар, цу тӀехь мелла дӀагӀертар. Амма нахаца долуш долу хӀума дукха болчаьрга кӀезиг тергало ю, къаьсттина баккхийчаьрца. Цхьаболу баккхийчарна моьтту, и гӀиллакх нахаца хьо дика хилчхьана, важа дерг хӀума ца хилча, и ду хьуна хаза гӀиллакх моьтту. И цхьацца агӀо хьа а лаьцна, и цхьа хӀума моттаро галдаьккхина ду и ша дерриге. Тахана кегий нах боху, маьждиг чу бохуш, хаза ламазе бохуш, мархе бохуш, иӀтикаф деш, мелла цхьа дикане дӀагӀерташ кегий нах бу-кх уьш. Цхьаъ вала а волий, царна цхьа бехкаш доху. ГӀиллакх долуш бац хӀорш, иштта бац хӀорш, царна цхьацца тайп-тайпана бехкаш доху. И бехк буьллуш верг хӀокху чохь даиманна ламазе лелаш верг ца хуьлу. Дала гечдойла, Мухьаммад-Хьажина а дайна, цхьаболу нах буьйцуш, кхин довла меттиг а ца хилла маьждиг чу лилхина нах ду шу аьлла, цхьа элира-кх цо цхьана нахе. Уьш муьлш бу ца дуьйцу ас. Алхьамдулиллахь, уьш маьждиг чу лилхина кхечанхьа а ца лоьлхуш. Дика ду иза. Делахь а ша мичча хенахь иккхина, муха иккхина а хууш, и маьждиг чохь шен къахьоьгуш верг Ӏадвита веза цо, бехк баккха ца беза цо цуьнан. И цхьа агӀо ю. ШолгӀа агӀо. Кегийчу наха шега бехк баьккхича, оьгӀаз баха ца беза уьш. Кегийчу нахана хаа деза, Делан Элчано аьллий: «البركة مع أكابركم», аьлла цо. Беркат шу баккхийчаьрца ду хьуна аьлла. ХӀара баккхий нах боцуш йиш яц вай. Беркат шу баккхийчаьрца, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا», аьлла. Вайх вац хьуна воккхачун лерам ца беш верг, жимачун къинхетам ца беш верг. «ليس منا من لم يعرف شرف كبيرنا», аьлла. Иза воккхачун сий ца дойуш верг вайх вац хьуна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккхийчеран лерам бан безаш бу. Иштта кегийчеран къинхетам бан безаш бу. ХӀунда аьлча и баккхий нах вай йоцуш, боцуш дац, яц вай. Ца хилча ца бовлу вайна уьш. Вайна оьшуш бу уьш, вай беркат ду иза. И кегий нах ца хилча йиш яц вай. ХӀунда аьлча дукха долу хӀума, уггар хала-халаниг а эцу кегийчу нехан яхьана тӀехь лаьтташ ду вай. Миччахьа дӀахӀуттуш берш кегий нах бу. Цундела вовшийн олуш дерг аша нагахь санна олуш делахь, хаза ала деза цуьнга иза. Бехк баккха ца беза цуьнга, хьо гӀиллакх доцуш вац баха ца деза цуьнга, хьо иштта ву баха ца деза цуьнга, хаза ала деза. Кхето веза, хьайн доьзал волуш санна иза. Иштта кхето безаш бу уьш. И ду хаза гӀиллакх. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Ша реза волуш Ӏамал еш, цхьа хаза гӀиллакхехь долуш кхиадойла вай, Ша реза волчу гӀиллакх тӀехь нисдойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.